Պարոն վարչապետ, Տիկին գլխավոր քարտուղար, այսօր մի ընտանիք է հավաքում Երևանում։ de la planète, présente sur les 5 continents, en Europe, en Asie, en Մոլորակի Afrique, en Amérique, մասշտաբներով en Océanie. մի Une famille d'une ընտանիք, telle որը որ diversité ներկա է qu'elle բոլոր est un défi à մայրցամաքներում, l'imagination. Աֆրիկայում, Ամերիկայում։ Nous tous, nous toutes, Մենք qui lui բոլորս appartenons. պատկանելով Nous այդ n'avons pas la ընտանիքին, même couleur de peau. չունենք մաշկի Nos նույն գույնը, dieux n'ont pas toujours le même nom. մեր Et աստվածները certains չեն d'entre կրում nous նույն ne croient pas անունները, au ciel. Les climats sous lesquels nous ոմանք vivons նաև sont si չեն հավատում Աստծուն։ dissemblables que les uns ne connaissent qu'un long été et les autres Մենք ապրում ենք նաև շատ տարբեր կլիմայական Nos պայմաններում, chants ne se ressemblent pas, մեր երգերը նման même չեն s'ils իրար, s'accordent souvent à l'unisson. Nos նույնիսկ récits ne puissent pas aux mêmes sources. Et ils coulent souvent dans la նույնիսկ même երբ կարող են direction. համահունչ ընչել, մեր պատմությունները նույն աղբյուրներից Entre չեն nous, il y a բխում, eu de nombreuses blessures. մեր միջև եղել են Commence նաև à շատ peine à վերքեր, cicatriser grâce au որոնք travail de mémoire. Les langues que Volant nous que nous entendons inscrivons depuis pas notre que enfance et jusque dans les rues de nos métropoles sont innombrables, comme sont différentes. այն լեզուները, որոնք մենք d'existence լսել de ենք nos populations. մանկություններից, անթիվան համար Mais են։ cette famille, si bigarrée, si chatoyante, si vibrante, diverse, coruscante, Այնուամենայնիվ այս ընտանիքը elle est unie. այսքան բազմազան, Unie avant այսքան toute տարօրինակ, chose. միասնական է։ Cette langue que Միասնական chacun է, d'entre nous, համախմբված avec nos accents, մի nos լեզվի շուրջ։ tournures, nos particularités, nous faisons vivre de manière plurielle, mais dans laquelle nous nous comprenons intimement. Այս լեզուն մենք Cette ընկալում langue եւ n'appartient արտահայտում ենք բազմազանությամբ, սակայն մենք Mais il a բոլորս իրար pour հասկանում ենք։ tous. Այս Elle լեզուն s'est չի պատկանում émancipée de որևէ son lien մեկին, avec la այլ nation պատկանում է բոլորին։ française pour accueillir tous les imaginaires, ceux de Senghor et de Ionesco, de Milan Kundera et d'Alain Mabankou, de Այս Charles լեզուն Aznavour et de Youssou N'Dour, կարողացել է de ընդունել Modiano comme բոլորի Daniel Malo. մտքերը, Սենգորի, ՅՈՒՆԵՍԿՕ-ի, Շարլ Notre Ազնավուրի, famille Մոդիանոյի, l'est, non pas seulement par cette langue constamment transformée, mais par une certaine vision du monde. մեր կապ արտահայտվում է ոչ միայն այս լեզվի միջով, այլ մեր աշխարհին ուղղված տեսլականով։ Cette vision que chaque jour elle réinvente, parce que notre communauté linguistique, comme d'autres communautés linguistiques, est un être vivant Մեր qui տեսլականը s'enrichit sans cesse de արտահայտվելով nouveaux մեր sens, de nouvelles constructions, de nouvelles լեզվաբանական ընկերությամբ unies. ամեն օր Notre famille l'est par ses idéaux, վերիմաստավորվում եւ ses espoirs, ses թարմացվում է։ aspirations les plus profondes, ses aspirations à la fraternité, la paix, բոլոր հույսերը, եղբայրության la ցանկությունները, dignité humaine, la justice խաղաղության ցանկությունները, արդարությունը, de notre communauté. այս ամենը, որ կազմում են Ce sommet մեր aujourd'hui prend un tour tout particulier. մեր Et կազմակերպության vous l'avez հիմնաքարերը évoqué, messieurs les présidents, les premiers ministres, à l'instant. այս գագաթնաժողովը Celui que prend le cours du monde. Partout հավաքվում autour է de մի nous, շատ nous հատուկ voyons պահին, les grandes transformations à l'œuvre. մենք Et nous տեսնում ենք voyons notre հսկական ordre փոփոխություններ international աշխարհում մեկ, bousculé par les mensonges et une espèce de falsification insidieuse de toute forme de աշխարհի vérité. իրավիճակը Bousculé այսօր par les խաթարված է discours de haine qui montent dans ստերով, toutes les régions du monde. Bousculé ատելության par la քարոզներով, fracturation de l'ordre international dans lequel ces dernières décennies nous avons continué d'avancer et que nous prenions pour établi. Bousculé այն բոլոր par կանոնները, որոնք le որ մենք recul, կարողացել les mises en ենք cause dans tous les continents որի շուրջ մենք կարողացել ենք համախմբվել վերջի տասնյակ տարիներին, que nous avons toujours այլևս չեն défendus. գործում։ Des combats pour la dignité humaine, l'égalité femmes-hommes et les valeurs qui sont les nôtres, bousculées. Parce Մարդու que ce արժանապատվության, multilatéralisme et le կինտահամարտ respect qui իրավա l'accompagne հավասարության, sont remis en cause dans à peu près tous les continents. այս բոլոր հարցերը հարցակման են Notre principal ենթարկվում risque aujourd'hui, բոլոր մեր ցամաքներում։ c'est d'accepter. D'accepter en contribuant ou d'accepter tacitement. Vous pensez que ce ne sont que des péripéties. D'accepter, au fond, d'être des somnambules. Alors la francophonie, dans tout ça, que vient-elle faire? Non pas simplement Ինչ կարող անել dire des ֆրանկոֆոնիան mots, այս même si les իրադարձությունների mots portent les ընթացքում, combats les plus essentiels. Je crois que ce que nous devons en faire,
car elle est constamment à réinventer. C'est ce lieu ouvert, infini, constamment à réinventer, ce lieu du ressaisissement contemporain. Dans toutes les langues, nous acceptons ou les pires atrocités, ou les reculs les plus inacceptables. Dans toutes les langues aujourd'hui, nous acceptons la remise en cause de l'indépendance de la justice, les violations des droits des femmes, les pires reculs de l'ordre international qui a été construit par nos prédécesseurs. La francophonie doit être ce lieu du ressaisissement collectif contemporain. Ce lieu dans une langue qui en a conjugué tant d'autres, qui est forte de tant d'autres langues, et qui sur tous les continents s'est installée ainsi. Et la langue qui ne va pas répéter des mots devenus parfois creux, mais qui sera, comme elle l'a toujours été, la langue du refus de ce qui se passe, la langue d'une ambition commune, la langue d'une conquête, d'une reconquête, parce que c'est cela, avant toute chose, la francophonie. Et c'est cela ce qui nous unit. Նոր սահմանումների եւ ստեղծագործական արտահայտությունների վայր։ Եվ սա է, որ մեզ համախմբում է այսօր։ Il y a 84 nations dans la francophonie qui est la nôtre. Կա 84 du nord au sud, à travers toutes les mers. Et entre ces 84 nations, il n'y a pas une nation ou quelques-unes qui viendraient dicter des principes d'en haut. Il n'y aurait pas une nation qui dirait la vérité de nos principes, de la démocratie. Nous la portons. Երկիր, որը որ մյուսներին կթելադրել ժողովրդավարության սկզբունքները։ Ես ինքս ինձ նկատի ունեմ այս ամեն ինչը ասելով, որովհետև Ֆրանսիան սա շատ հաճախ կիրառել է։ C'est si vrai que celles et ceux qui ont voulu penser, fait la francophonie, sont ces premiers grands dirigeants africains qui ont voulu reconquérir, réinventer cet espace de langue et de valeur en disant, mais c'est le nôtre, et son avenir est là. Il n'est pas chez vous. Vous nous l'avez parfois imposé. C'est notre histoire commune. Mais nous allons porter notre part. Nous allons porter cette exigence. C'est ça la magnifique force et vitalité de la francophonie. C'est que c'est une conversion du regard et du langage. Ça n'est pas une leçon donnée par les uns à d'autres. C'est tout l'inverse. C'est la reconquête d'une langue, des valeurs premières, par quelques-uns qui se sont dit, mais ils vivent plus fortement chez nous. Alors je vous le dis avec la plus grande humilité. Moi qui aujourd'hui suis dans un continent qui vit tant et tant de recul, qui vit la remontée des passions tristes, des haines. Ապրելով առաջադեմ երկրներից մեկում, ես նաև ապրում եմ շատ մեծ հետընթացներ։ Ոչ ոք չի կարող դասեր ուղղել մյուսին։ Celle que nos pères fondateurs ont voulu pour nous. Celle d'une langue qui n'a rien à abandonner, au contraire, et qui se réinvente à chaque instant. Celle d'une jeunesse, car c'est la force de la francophonie. Et celle d'une exigence non pas parce que nous la traînerions avec habitude, avec des mots qu'on nous dit que dans les sommets et auxquels nos peuples ne croiraient plus. Non, d'une exigence vitale, vibrante, parce que ces valeurs ont été portées dans la rue d'abord par des conquérants de tout pays, de tous nos pays, parce que toutes les révolutions, quel qu'ait été leur qualificatif, leur nom, d'indépendance ou de transformation démocratique, d'avènement des peuples, qui se sont fait dans nos langues, de révolution avant toute chose, de liberté et d'exigence. Alors c'est à l'aune de cela qu'il nous faut regarder aujourd'hui notre sommet aujourd'hui ne peut pas être un sommet comme les autres. Մեր այսօրվա վեհաժողովը չի կարող լինի ինչպես մյուսները։ Տեսնելով միջազգային իրադարձությունները, այս ամենը հնարավոր չի։
D'abord parce que c'est ce que nous devons La francophonie aura bientôt 50 ans. Je veux ici rendre hommage aux anciens secrétaires généraux de notre organisation. Messieurs Boutros Boutros-Ghali et pour le président Senghor et toutes celles et ceux qui ont accompagné cette magnifique aventure. Leur action, leur vision, leur engagement encore aujourd'hui. Ils nous accompagnent. Dès aujourd'hui, et ce, d'ici au sommet de Tunis, notre ambition, notre exigence devra être, à l'aune de cette histoire, profonde, c'est que la francophonie doit reconquérir la jeunesse. Francophonie պետք է վերադառնա երիտասարդության սիրտ։ Պետք է առաջինը ուղղվածվի երիտասարդությանը։ C'est souvent injuste, mais pas toujours infondé. Մեզ հաճախ մեղադրում են շատ ինստիտուցիոնալ, չափազանց ինստիտուցիոնալ լինելու համար։ Ես կասեի, որ այս մեղադրանքը ինքնին չափազանցված էր։ La population de l'espace francophone est jeune. Ֆրանկոֆոնիայի բնակչությունը, ֆրանկոֆոնիայի սահմանների բնակչությունը երիտասարդ է, երբեք չմոռանաք դա։ L'emploi, l'engagement dans la cité, la culture, c'est notre défi principal. Le premier combat de la francophonie dans les années à venir, c'est la jeunesse. Երիտասարդությանը մատուցել աշխատանք եւ Le continent africain est en train de se առանձնահատկորեն Աֆրիկան գտնվող երիտասարդությունը։ Dans les imaginaires d'hier, dans les querelles d'hier, dans les fractures d'hier. Ոմանք ցանկանում էին այս մրցանակը տեսնել երեկվա պայքարների առճակատումների մեջ։ Սակայն այսօր Աֆրիկան գլխավորապես երիտասարդ է եւ ֆրանկոֆոնիան այդտեղ մարտեր ունի մահելու։ Pour déployer notre langue, nos langues. Մարտ մղելու որպեսզի տարածենք մեր լեզուն։ En Afrique, celui que portent courageusement les chefs d'État et de gouvernement qui sont ici assis à nos côtés. Նաև տարածենք մեր արժեքները բոլոր նախագահների եւ կառավարության գլուխների միջոցով։ Le combat contre l'oppression faite aux femmes, le combat contre le recul de l'éducation, en particulier des jeunes filles, le combat pour nos valeurs et cette ambition. Եվ ուղղակի մարտերը մեր արժեքների համար։ Այս բոլոր մարտերը կմղի ֆրանկոֆոնիան։ Je veux qu'ensemble nous puissions en faire un symbole d'avenir, de reconquête. La francophonie doit permettre aux jeunes francophones d'être mieux scolarisés, de bénéficier des meilleures bibliothèques, des nouvelles technologies, de faciliter l'accès aux meilleures universités et permettre aux jeunes chercheurs de publier dans les meilleures revues et bien évidemment ունենալ ավելի առավել կատարելագործված կրթության հնարավորություններ, որպեսզի բոլորը կարողանային ուսանել դպրոցներում երիտասարդները եւ հատկապես երիտասարդ աղջիկները։ La politique de développement française en cette direction. Et c'est un combat pour nous tous que nous menons. Contre l'obscurantisme et pour ce destin commun. Ինչպես գիտեք, ես ջանք չեմ խրանում ֆրանսերեն լեզվի զարգացումը ուղղել հենց այս ուղղությամբ։ Fort en faveur de notre langue et du plurilinguisme. La langue française et sa diffusion sont au centre de notre organisation. Ֆրանսերեն լեզուն եւ նրա տարածումը մեր կազմակերպության սրտում են գտնվում։ De nos langues françaises. Երբ ես ասում եմ ֆրանսերեն լեզուն, ի նկատի ունեմ մեր բոլորիս ֆրանսերեն լեզուները։ À droite ou à gauche, si je puis dire, de la Seine. Il est sans doute dans le bassin du fleuve Congo. Էպիկենտրոնը այս լեզվի ոչ գտնվում է ձախ, ոչ աջ կողմում։ Գուցե եւ այն գտնվում է Կոնգո գետի խորքերում։ Notre premier devoir est de changer d'échelle dans le soutien à l'apprentissage de la langue, à la transformation de la langue
et à l'ambition que nous devons porter. La francophonie comptera plus de 700 millions de locuteurs au milieu de ce siècle. Et si nous savons ensemble nous y prendre bien davantage, et c'est à cette condition que la francophonie sera une force dans la mondialisation, et il faut utiliser tous les outils pour cela. Մենք պետք է կարողանանք ճիշտ կազմակերպել եւ օգտագործել բոլոր գործիքները նրա տարածման նաեւ խթանել ֆրանսերենի զարգացումը ֆրանկոֆոն աշխարհից դուրս։ Cela profitera au français, qui est la deuxième langue la plus enseignée après l'anglais dans le monde, et naturellement au plurilinguisme. Ֆրանսերեն այսօր հանդիսանում է երկրորդ ամենաշատ ուսուցանված լեզուն անգլերենից հետո։ Ou de reconquête pour la francophonie. Notre langue n'est pas installée toute éternité. De cet enjeu éducatif fondamental, il nous faut aujourd'hui œuvrer pour que nous puissions faire davantage encore pour la promotion du français. D'abord, en faire encore davantage la langue des échanges. L'OIF doit ainsi promouvoir le français avec encore plus d'efficacité dans les espaces de référence de la vie internationale où se forge le statut de langue mondiale. Dans les institutions de gouvernance politique, à l'ONU, au sein des organisations régionales comme l'Union européenne et l'Union africaine, on doit pouvoir échanger, négocier, proposer des initiatives dans notre langue. Pour faire une langue encore plus forte du commerce, des affaires, de la diplomatie. Ensuite, c'est que nous sommes une langue. Nous sommes la langue de la création. Et là-dessus, c'est un combat մենք ստեղծագործ լեզու ենք։ Nous échangeons dans les sommets internationaux pour beaucoup d'entre nous, souvent en anglais. L'anglais s'est imposé quelques autres langues, une langue d'échange très forte. Mais l'anglais est devenu une langue de consommation. Notre langue, le français, l'est tout autant. Et nous devons faire davantage. Mais c'est une langue de création. Nous sommes l'espace géographique de valeurs d'imaginaire où l'auteur, le créateur, est la chose la plus importante. Quand on échange quelque chose, un contenu, une idée, on n'échange pas un bien comme les autres. On échange ce que quelqu'un à un moment a créé, a dit. Le mot d'autorité dans notre langue de celui qui a créé. Il n'y a rien de plus beau, plus fort que de créer et d'imposer un mot, un poème, une idée, une réalité. Ce qui nous réunit, c'est que dans nos pays, les gens sont morts pour des mots ou des idées. Alors se battre pour que notre langue soit forte aujourd'hui, c'est se battre pour l'auteur qui soit au cœur de ce combat. Et c'est se battre donc pour que dans cet espace nouveau qui est Internet, eh bien, la francophonie soit présente. Je veux rendre hommage à ce titre au combat, à la grande priorité de nos amis canadiens et québécois qui ont beaucoup d'idées et ont mené beaucoup de combats sur Internet. Bravo. Et nous allons vous suivre, vous accompagner. Je souhaite en particulier que l'on examine l'ambitieux projet canadien de bâtir, à partir de TV5 Monde, la plateforme numérique francophone. Nous devons nous battre pour défendre notre langue sur Internet. Nous devons nous battre pour défendre partout le droit d'auteur dans les modes de communication contemporains qui sont les nôtres. Parce que c'est simplement cela, qui luttent pour les défendre, qui parfois sont tombés pour elles. S'emparer de ce combat essentiel qu'est celui des auteurs et du parcours entre les langues.
Ֆրանկոֆոնիան կարող է հանձնառնել այս հրաշք մարտահրավերը, որը որ հեղինակների եւ հեղինակային իրավունքների պաշտպանման հարցն է։ Կցանկանայի առաջարկել, որ ստեղծագործող հեղինակների մի համաժողով հրավիրվեր, այնպես ինչպես իսպանախոս հեղինակներն հավաքվում։ Կցանկանայի, որ այն տարածված լիներ ամբողջ ֆրանսիախոս աշխարհով մեկ։ Որպեսզի նշնչվենք ֆրանսերենով, որը այլևս Ֆրանսիայի լեզուն չէ։ Մեր մշակույթի նախարարը հատկապես աշխատում է այդ ուղղությամբ, մարդ, որը որ նվիրել է իր կյանքը հրատարակությանը, հեղինակների եւ մտքերի, ստեղծագործող հեղինակների եւ մտքերի համար մղվող պայքարը ամենագեղեցիկ պայքարն է։ Et c'est pourquoi aussi je crois que ce combat fondamental pour notre langue, c'est un combat pour le plurilinguisme. Se battre pour la francophonie, ça n'est pas se battre pour rétrécir notre langue. Այսպիսով եւ ես համոզված եմ, որ պայքարը, որ մղում ենք հանուն ֆրանկոֆոնիայի, նա նաեւ պայքար է ուղղված բազմալեզու արտահայտություններին։ Այն նաեւ արտահայտվում է այն բոլոր թարգմանություններով, որոնք որ գոյություն ունեն ֆրանսերեն լեզվում եւ որոնք որ թարգմանված են ֆրանսերենից։ Je veux que nous puissions conduire et porter. Et je souhaite que nous puissions multiplier les initiatives. Et la France a commencé. Nous avons mis des financements en place pour multiplier entre les différentes langues de l'espace francophone et le français. Il n'y a pas de dictionnaire aujourd'hui établi entre le Wolof et le français. Օրինակ ստեղծելով մի շարք նոր բառարաններ, պատկերացրեք, որ այսօր գոյություն ունի Wolof-ի եւ ֆրանսերենի բառարան։ Մենք չենք խնայի միջոցներ խրախուսելու այս բոլոր աշխատանքները։ Je serais également heureux que la francophonie accompagne l'initiative que j'ai prise de rénover le château de Villers-Cotterêts. Ես կցանկանայի նաև շատ ուրախ կլինեի, որպեսզի ֆրանկոֆոնիան մասնակցեր Վիլեր-Կոտրեի ամրոցի վերանորոգման աշխատանքներին։ Սա մի յուրահատուկ վայր է։ Հիմա կբացատրեմ ինչի։ D'abord, c'est le lieu où a été signée l'ordonnance par François Ier, où il a été décidé que le français այս վայրի յուրահատկությունը serait la langue utilisée pour les ordonnances, les textes administratifs. Առաջինը Ֆրանցիսկոս առաջի թագավորը այստեղ գրել է մի հռչակագիր, որը որ ֆրանսերենը դարձնում է Ֆրանսիայի պաշտոնական լեզուն։ Եվ երկրորդ պատճառը այս քաղաքում ծնվել է François Dumas։ Ce texte si important a été pris dans ce château de Villers-Cotterêts. Je veux que nous puissions faire un des lieux de la francophonie, un espace de découverte des cultures francophones dans leur priorité. Les francophones du monde pourront investir notre imaginaire commun, venir se déplacer, étudier, créer, transformer. Ֆրանսախոս հեղինակները կարողանային խթանել մեր պատկերավոր աշխարհը, ստեղծագործել։ Et donc au-delà de ce combat pour la langue, c'est le point avec lequel je voulais terminer mon propos. Ես կցանկանայի ամփոփել իմ խոսքը հետևյալով. Ce lieu ouvert, universel d'excellence. Ֆրանկոֆոնիան այս բաց եւ համընդհանուր տիրույթն է, որտեղ մենք կարողանանք վերամեկնաբանել պայքարները ուղղված արդարության։ Et parce que le français est une langue de traduction et d'échange. Le français n'existe pas si on le réduit à un continent. Le français n'existe pas s'il refuse la traduction. Ce n'est pas une langue qui écrase les autres, c'est une langue qui se nourrit des autres, qui n'existe que dans un espace de traduction. Et donc c'est une langue qui ne peut vivre, progresser, se développer que si on comprend quelle est la langue et que nous sommes donc l'espace commun
de cette compréhension commune et respectueuse du monde, sans hégémonie, dans le respect que c'est contre nous que nous sommes donc, le lieu d'une réinvention contemporaine ça doit être cela la francophonie, une langue tout à la fois universelle, de traduction, d'auteur, et c'est pourquoi la francophonie a le devoir de défendre ces biens universels communs qui sont au cœur de notre espace. Au premier chef, l'environnement. Faisons ensemble de ce combat un combat commun. Il n'y a que des pays qui se battent, quelles que soient les résistances, pour l'environnement, contre le réchauffement climatique. Œuvrons ensemble pour un pacte mondial pour l'environnement. Œuvrons ensemble pour de nouvelles avancées et ne rien céder à un scepticisme contemporain qui s'installe. Un autre enjeu essentiel est celui des droits de l'homme parmi nos biens communs, en particulier la protection contre les crimes les plus graves. Là aussi, œuvrons ensemble pour bousculer les règles de nos organisations parfois devenues obsolètes. Ensemble, défendons le fait que le droit de veto au Conseil de sécurité de l'ONU doit être encadré. Interdisons son utilisation lorsque de tels crimes sont perpétués. Nous ne pouvons plus accepter que certaines puissances bloquent les condamnations de la communauté internationale. C'est à la francophonie d'en finir avec la paralysie, l'irresponsabilité, le cynisme. La francophonie doit être cet espace qui se bat pour le droit des femmes. Et je veux ici saluer le travail qui a été réalisé par Michael Jean, à laquelle je rends hommage, qui s'est fortement mobilisé dans ce combat. La francophonie doit être féministe. Et vous avez eu raison, Madame la Secrétaire Générale, de ne rien céder à ce combat. La francophonie doit être féministe. L'avenir de l'Afrique sera féministe, tout comme en Europe et ailleurs. Et je veux ici souligner le courage du président Essebsi, qui, alors que nous vivons la montée des obscurantismes, la montée de celles et ceux qui voudraient enfermer tout un continent dans une lecture déformée d'une religion, s'est dressé et avec courage a pris encore ces dernières semaines des textes fondamentaux pour le droit des femmes, le droit d'être libre, le droit dans le mariage, le droit dans l'héritage, alors que tous les autres obscurantistes disaient de ne pas faire. Le président Essebsi l'a fait et nous devons le soutenir dans ce combat. Et nous serons là pour ne cédez rien, ne cédez rien dans ce combat. Vous venez d'un pays où l'indépendance a été faite par un grand président qui a éduqué les femmes et les hommes, qui a éduqué les petites filles et les garçons. Vous venez d'un pays qui a été un exemple dans la francophonie et dans la conquête de l'Afrique. Vous venez d'un pays alors nous continuerons à être là. Et ce combat pour le droit des femmes, je demanderai au Conseil consultatif sur l'égalité des sexes, créé par nos amis canadiens dans le cadre du G7, de le poursuivre dans cette enceinte. Voilà quelques-uns des combats et des solidarités que nous devons avoir les uns pour les autres ensemble. De ces combats contemporains où la francophonie a un sens. N'est pas un club convenu, un espace fatigué. Non, c'est un lieu de reconquête, de combat profond et d'une solidarité qui nous lie. Qui nous lie. Je crois je le disais, elle est faite de blessures, parfois de divisions. Il y a plus grand qui nous lie. Cette ambition pour le monde et cette langue. Et c'est pourquoi je souscris également à la proposition de mieux partager les bonnes pratiques en matière de politique publique dans tous les domaines au sein de l'espace francophone.
C'est vrai que notre communauté est riche d'une diversité sans pareille, mais nous devons mieux en tirer parti, nous inspirer les uns des autres. Le Rwanda, par exemple, est un modèle de parité politique. L'Arménie a une expérience très intéressante en matière d'éducation numérique qu'elle exporte en France. Nous avons chacun, les uns les autres, des expériences à partager. Փորձառությունները, որոնք որ կիսելով կարող ենք իրար փոխադարձ ստացնել։ Nous nous donnions pour objectif de réviser la charte de la francophonie. Un travail collectif de réflexion et de proposition pourrait être lancé par la direction de l'OIF et par la présidence arménienne pour ainsi adapter notre pacte social aux nouveaux enjeux du XXIe siècle. En posant des questions importantes. Quel est le bon périmètre de la francophonie? Faut-il se contenter pour entrer dans notre famille francophone de prendre quelques engagements en matière de langue française ou de respect des droits de l'homme? Ou faut-il se prévaloir d'accomplissements, de réalisations concrètes? Nous devrions pas chercher à aller toujours plus loin, mais à consolider déjà 84 que nous sommes, ces ambitions et ces combats contemporains que j'évoquais. Ne devrions-nous pas également revenir sur la rigidité de nos stratégies, de nos programmations qui sont adoptées pour 4 ans, voire 8 ans? Et là aussi, nous pourrions probablement trouver, comme le propose le député Krabal, des moyens de donner une plus grande visibilité, une plus grande influence à nos parlements, à nos sociétés civiles. Մեր խորհրդարանները, մեր հանրությունը։ Սրանք ընդհանրապես մի քանի առաջարկներ են։ Սիրելի բարեկամներ, 15 օր առաջ ես գտնվում էի Շարլ Ազնավուրի հետ Փարիզում։ Նա պատրաստվում էր մեկնել Տոկիո։ La joie, l'excitation, je dirais même, qui était la sienne, d'être aujourd'hui à Erevan. Եվ նա արտահայտում էր իր ուրախությունը, անհամբերությունը Հայաստանում գտնվելու այսօր։ Un nouveau rendez-vous avec sa chère Arménie. Նախ եւ Avec առաջ ce peuple arménien dont il restera à jamais եւս մեկ հանդիպում էր իր սիրելի Հայաստանի հետ։ Et puis, ce devait être un rendez-vous avec notre langue française. Եվ սա պետք է էր հանդիպում մեր ֆրանսերեն լեզվի հետ։ Une vie qui dit tout de cette aventure collective qui est la nôtre. Շարլ Ազնավուրը խորհրդանշում է մի կյանք, որը որ արտահայտում է այն ամենը, ինչ մեզ միացնում է։ Sans relation, avait fait peu d'études. Այս գաղթականի որդին չուներ ոչինչ, չուներ կապեր, չուներ ընտանիքներ։ Հայերեն իր առաջին լեզուն էր, երկրորդ լեզուն վրացերենն էր։ Qui ne le cite pas comme l'un des plus grands poètes contemporains. Եվ այսօր չկա մի ֆրանսիացի, որը իրեն չի մեջբերի որպես Ֆրանսիա լեզու ամենամեծ պոետի։ Ça s'apprend. Եվ ֆրանկոֆոնիան սա է։ Ֆրանկոֆոնիան Mais d'abord et avant toute chose, ուսուցանում է, թարգմանություն է, բայց նախ եւ առաջ Camus disait mon pays. Նվաճում է։ C'est la langue française. Կամյուն ասում էր, որ իմ երկիրը ֆրանսերեն լեզուն է։ Ես կասեի մեր լեզուն ֆրանսերեն լեզուն է։ C'est un lieu infini, mais fait d'exigences, de combats. Այս երկիրը ունի հստակ ուրվագծեր։ Où on est fier d'un mot. C'est un pays où on défend des idées. Սա մի երկիր է, որտեղ որ մենք հպարտանում ենք մի բառով, որտեղ որ պաշտպանում ենք մտքեր։ C'est ça l'histoire de Charles Aznavour. Եվ այս ամենը Շարլ Ազնավուրի պատմությունն էր։ Սա է ձեր պատմությունն է։ Les quelques convictions que je voulais partager avec vous. Ահա սիրելի բարեկամներ, մի քանի համոզմունքներ, որ ուզում էի կիսել ձեր հետ։ Nous n'avons aucune leçon à nous donner, mais que des combats à mener ensemble. Մենք La francophonie, շատ գործեր ունենք ce անելու։ n'est pas un espace d'assis. Ça n'est Մենք pas չպետք է դասեր տանք միմյանց։ Ça n'est pas un lieu convenu. Ֆրանկոֆոնիան մի տիրույթ չէ, d'invention, de conquête.
Ֆրանկոֆոնիան մի տիրույթ է, որտեղ որ կատարվեն նվաճումներ, տիրույթ մարդկանց, որոնք որ միշտ կլինեն գաղթականներ ոմանց համար, սա մի տիրույթ է, որտեղ որ կատարվեն բոլոր հպարտությունները, սա մեր լեզուն է և մեր պատասխանատվությունը, գեցե ֆրանկոֆոնիան, շնորհակալ եմ։